Salamu alaikum, maxen coninko, soninka xannano, soninka mukano, o do bane su kuɲi, an toxon da jammu, kuɲinde a do xantande ndangiyen palle, lenki 10 kota a gomu février xason cikko, sine 2024. O ga xibaru beni kit xadanga, jamane noxonga a do jaman palle, o fay kuɲa wasana xadangani bane bane. Xibarun po fananga, o ga telli joppa xadanga noqu be ta, o telle xadanga noqu be geni Kédougou. Kédougou kunga, on sumat nanti a romunga i gana soxo xenxon taxi danga, na toxoti Golbur ɲango, Golbur ɲangano ŋo di battengo xo, wullendo guwane, koy bane ken xon kunga, i gere yaxanjinge ben toxo hadamaxu ɲaxenga. Wuri me ɲani keta, Golbur ɲangano tanani, i gere du hamami kunga, nan dagaro noqu be geni Kédougou kutengu kunga, noqu be geni Tomboron koto, debe kebe moga xilli Kumbunturu, on sumat nanti i ro ndangiyen palle kunga, xalisa xayindin ka xore be ga kende be kunga, on sumat nanti Golbur ɲangano ku, i di marfanindi motoninga, i di men pagano ɲa kunga. I goro non, on sumat nanti Golbur ɲangano ku, i gere kebe de berta, kende marfani beni gi maxa kunga, i di marfani laxunŋu ɲi, na soro naxati, na kundo duna fata. Soro ku naxati, fatinde ndangiyen palle kunga, i geri do kebe batte kende xalisi ɲa kunga, xalisi taxundin ka ke, araba danginte ke, a geri xalisi su gaga, a geri xalisi su kita, golle ke noxon ku no sumat nanti i da su sanku derunga. Golle ke ɲangen dangiyen palle no sumat nanti, Golbur ɲangano ku, i geri kebe de berta kenniya, nan taxi motonin kamma kunga na gunnen xumba. Fankan di battengo xo wullendo guwani, a ɲa sababu lenki, Kédougou kutiyen banŋu ba a da lo lo hadamaxu ngana soxu, xenko ganti dangani. A na ɲa sababu soninko ngatini kebe danga be suga i kunga, an na du korosi sere buru kuya, an gana sere su wori, o debu kuya kunga, an ga sikkey, doxoto, maxa jixi jaxa, fankantu indi tey, na toxoti lenki, ontu duna sere. O ndagi xadan kenga, o na da xadanga noqu be geni Sénégal jamanenga, Médina Yoro Fula. On sumat nanti lycée kebe ga non kunga, daru xaranka xore ke kunga, a ya geni lycée Médina Yoro Fula, i xa kunga girinta girinkitte ke ɲandi kita. Kebe giri girinta girinkitte, kebe giri kita kunga, kenniya lomnu ku kunga haralle ɲa haruku kuɲan xono. Fonga tangane soro 19, i su gani yaxannunga kunga no sumat nanti, ay xo i su xonu ya kunga crise ngeri raga, kebe xa tangane kata haranka ke noxonga daru jumanga. On sumat nanti golle ke joppe waxati kobondindi ma ɲa kunga, kebe xa tangane kata mam fenda gere du kori yaxannu kuya kunga, i ga haranta kebe i ga xilli EPS. Kengani yaxannu ku kunga, i ga telle, kebe xa tangane kata fatan bakken deberi kunga, i do haram moxeyego kunga. On sumat nanti, ken fatan bakken noxo ɲan kunga, yaxan nan pananga, mam fenda gere du koye. Mam fenda koye ndangiyen palle on sumat nanti golle ke kunga, ay xo a ɲa haranka ke muma ɲa kunga, na toxoti François Xavier Diédhiou, a da labandi kunga nanti, kebe xa tangane kata fonga tangane yaxannu 19, kuɲan kunga, i gi bogi i tandi kittenga, xa kebe xa tangane kata ambulance be gi maxa kunga, lycée Médina Yoro Fula, a ɲa sababu a giri yaxannu ku wutu ni deni kata jare kanga. On sumat nanti François Xavier Diédhiou, a da labandi kunga nanti golle ke kunga daru, a ɲa sababu kebe xa tangane kata harangunga, a giri lampundi kelli senka noxon kunga, na toxoti kebe xa tangane kata golle ke kunga, mam fenda gere du ko yaxannu kuya kunga, ay xo kebe xa tangane kata haran kompo yogoni kunga, i mo toxi falle. Xo haran kompe kebe o ga xilli seconde, haran kompe kebe o ga xilli primaire, a do haran kompe kebe o ga xilli terminale, yaxannun cu kunga, ay xo fo gebe gebe yan kunga, a ga bogu i tandi kittenga. On sumat nanti a da labandi kunga, nanti kebe xa tangane kata golle ke, yaxannu ku sarano, a do kebe xa tangane kata haram moxoni, i su alle giri taxen kapo golle ke kunga, kudo i na yaxannu ku, i ni gana kata jare kabe tintengeni ya kunga, walla i kani ɲimme noxonga. On sumat nanti ke golle kundu, kengene mam fenda ga du koyni yaxannu kuya kunga, harankani noxonga, ay xo a ɲo danga lada. Haranka xore be ga noxo be geni Kolda, i ga xilli CEM Kolda, on sumat nanti ame do mi kita, kebe xa tangane kata yaxannunga, a ga a bakka i tandi kittenga kunga. Golle ke, on sumat nanti xibaare ke kunga, a da hadamaxu lasma, mam fenda, an ga na sedini yanta, a ga du koyni yaxannu kuya, mannen ci ga ga du koyni ya, on sumat nanti noxo be geni Kolda, i di labandi ko nanti haram moxoni, haram moxoni ɲimmanko, haram lemmon carano ŋa migi taxu, kudo na masla na tu, mannen cigi man fenda, a ga du koyni, i xanno kuya. O nda gi xadan ke ŋa, o na da xadan ŋa, noqu be gen Sénégal la. Jamaane ŋono sumatu nanti politique ŋa a di ma baga, na toxoti lenki an kuŋa, Sénégal jamaane kuŋa, xannun tanginde ŋa a ga joppene. Jamaane ke banŋo ba a da lowolo sugandindu kubeni ga tenteme katto yi, ke ŋa ne xaso ke be o ga noxo ŋa, a tampillen do korgo. O na sumatu nanti politique ŋa ko a xoore ke be o ga xilli PDS, fankanda i kun candidat ntanda kitten konko ba golle ŋa, xa i do gajaŋe ɲampiname. Xo sere ke be o ga xilli Mame Diarra Fam, o na sumatu nanti a ke ŋa a ga noqu be geni Sénégal jamaane ŋa, a da labandi nanti ke be ga taxane katte Karim Wade kuŋa, fankan na tu nanti a ke ŋa mo kafu sugandindu kubeni ga rini kuŋa, ken kuŋa sugandindi ti ɲaana noqu be geni Sénégal jamaane ŋa. Mame Diarra Fam a da labandi ko nanti fankanga, geli fankanga jomu la kuŋa sugandindu ku i ni xatama haqati tana. Ken ga nte yi ke be nda ɲa i ke fiti kuŋa a taxunte ŋa noqu be geni Pikine ti PDS toxon dangani kuŋa. A da labandi kuŋa nanti nampanka ken ni toŋo ɲa xinti gillan kamma ken ni xabila loxa xo ɲa kuŋa na toxoti fankangir ke be suko Karim Wade xibaaren kuŋa na tanda kitten konko bakka sugandindu kuwa kuŋa a ken di labandi nanti ay xo fini yani kuŋa fi xullugu feti. Bawunu i giri ke be ga taxane katte commission parlementaire ke be taxundi ken ŋa ni sikkana sugandinto ŋa na soxo wutu noxo ŋa kudo i ga koronkoncinde ndeberini kuŋa ay xo i ni wara i ni golle ndeberi kudo i na fi xulle kini mannen cigi i giri Karim Wade tanda kitten konko ba golle ŋa ken ga nte yi sugandinduntu ɲaana noqu be geni Sénégal jamaane ŋa. O nda gi xadan ke ŋa, o na da xadan ŋa harsa, o to xadan ŋa politique xibaare ɲa kuŋa, o da labandi nanti a di ma baga, noqu be geni Sénégal jamaane ŋa, ma ga ɲaana sababu xadi gunu gunu ye tana giri noqu be geni falle, nanti ke be ga taxane katte Karim Wade baane, ay xo dangi waxani fillinta baane maxa kuŋa na toxoti, ke be ga taxane katte Cheikh Tidiane Dièye, a xa kuŋa dangi waxani filliyane maxa kuŋa, ken ga ni Sénégal jamaanen xallen do noqu be geni France jamaanen xalle. A ken Cheikh Tidiane Dièye kuŋa na sumatu nanti a bugu na dimme ŋa na sanqi na toxoti a da labandi kuŋa nanti kubeni giri ke digame ko mi ga jo fana fankan ŋa nanti dangi waxani filliyani maxa kuŋa i daga suwa kaccuganti maxa. Cheikh Tidiane Dièye a ken di labandi kuŋa nanti ay xo ke be ga taxane katte i giri digame ke be mugu ma digame ke ga kiɲene fankan ŋa kuŋa nanti dangi waxani filliyani maxa kuŋa ay xo ke be ga taxane katte kubeni giri digame ke kiɲe fankan ŋa i ni moxo gomundi na toxoti harsa gajaŋe ŋa a mo joppe. A ken di ko kuŋa nanti i buguya na fatanpancinde kini Sénégal jamaane lommu ŋa na labandi nanti ke dangi waxa baane ke ɲani maxa kuŋa ken ga ni Sénégal jamaanen xallen ŋa kuŋa jamaane tana xallen mu domu ɲani maxa sakketi ken ga ɲaana France jamaanen xalle. A da labandi kuŋa nanti i ke ma Sénégalin ke ɲani i fabani Sénégalin ke ɲa. Ken bire i ma haji ke be ga taxane katte dangi waxa tana i kuŋa. A da labandi kuŋa nanti i domu birene noqu be geni Suisse jamaane sine wujune komo ke be tanke be a do segu ma sine wujunu filli a do fillo i ga daga hara. Haranŋe ɲandi den non kuŋa i gere ke be ga taxane katti haran kayitin kita i le kat noqu be geni Sénégal jamaane ŋa i di sino naxati a ɲaano. Suisse jamaanen ken xa kudo an na non dangi waxan kita mangane sino 10 an ga ne ken ɲa soxu nonŋo kuŋa. A da labandi nanti yaxare mbaane ke ɲani maxa kuŋa yaxare ke a di ke su i mani ni Sénégalin koɲa i fabani xani Sénégalin koɲa i kuŋa. Ken bire ke be ga taxane katte ay xo i domu telle jama mbaane ya i gere sino naxati ɲanon kuŋa. Jamaane ke be geni Suisse jamaane har ken xa haranŋe ɲandi den no. Cheikh Tidiane Dièye a da labandi kuŋa nanti soxo kubeni gi bogu na i toxo mexindi kuŋa ay xo toxo mexinde ke i na maxa xempe nanti dangi waxani filliyani maxa kuŋa i na fotana ko. Na toxoti a ken di ko kuŋa nanti ku soxo beni gi bogu nanti dangi waxani filliyani maxa kuŋa ay xo i xoni nuxundu ɲa kamma hari ganne jamaane tana ko xa noqu be geni France jamaane ŋa. A da labandi nanti i nan daga ke be ga taxane katte jamaane tana toxon ko kuŋa bawunu France jamaanen ke ŋa i muda mo xasu muma ɲaano sakiti i na ken dangi waxan kita kuŋa. A da labandi nanti gella gana ɲi kubeni geri toxoni bonondi kuŋa i maxa xempe Suisse i nan daga noqu be geni Nigeria, Ghana, Côte d'Ivoire, a do noqu be ga ni Gambie, a do noqu be ga ni Comores, a do noqu be ga ni Vietnam, na toxo ti i do tele ku debu su, xa xasu baane, i ma ɲa non kuŋa, i nan daga kun xa tirindi mi wa dangi waxa walli xa maxa i ti toxon kuŋa. A da laban nanti ku be ni gere dangi waxa ke bagandi kuŋa, nanti i ke dangi waxa ɲaani kuŋa, i na ri di jibaŋa i da ɲille na toxo ti i ke dangi waxa baane. Ke ɲaani maxa, ke ŋa ni Sénégal jamaanen xalluŋa. Ke sunu politique ɲa kuŋa, a di ma baga ke tonte to ga tele noqu be. Ken dangen palle Sénégal jamaane ŋon sumata nanti sere kallenŋa a gobo moxo siri. Ke xa na xoxonon do gide ɲa kuŋa sumata nanti i giri i me sarana yaxare, i gira do duna fata noqu be ga ni Joal, Daaru. Golle ke kuŋa sumata nanti Joal, Joal kunda. Ke kuŋa, kunda ke yimman ke ɲimme an bogu na fatan pancinde kini. Maxambanu ku filo on sumata nanti gaja kuŋa, gajaŋe ke noxuŋa, on sumata nanti saxengi sigi naxaŋa, baane ŋa janxallo bo ɲaana maxa, baane ke xa kafaŋa maxa. Kafa gume ke kun sumata nanti ke ɲande saxen kun ken kutuba ke yi gajaŋen noxuŋa. Soninko meti ke a daŋa ŋa na ma xobo yilli jura. Alla kunkurunuwa, kallana ke Alla ganna, yampu maxa. Kebe giri ku maxambanu fili wara me, ma baane ŋa saxen do duna fotana gajaŋen noxuŋa. A toxo danŋa kumpa, o nda kita, a nta toxini xa danŋani kumpa, ke sunu duna me siboni ɲa, i ga do batte xo, wullen do guwane, ŋu duwa ŋa nda, an xa na do danŋa, inshallah, Alla ganno kisi, duna me siboni ŋa. O nda giri xa dan ke ŋa, o na da xa danŋa noqu be ga ni Cap Skirring. Cap Skirring on sumata nanti debe kebe o ga xilli Bukonto Jembereng, non kay kon sumata nanti Daaru Suxuba ŋa i xa do sino ɲangiri. Na toxo ti wuri me ɲaani keta, ke ŋa ni alxamsa danginte ke a ga kira a wuron ŋa, a ya ga ni juma ke wuron kuŋa, golbur ɲaŋana yogo a giri yaxandi ŋeben toxo, ke debe xa xo mu ɲaxen kuŋa, a da gunnen xumba. Golbur ɲaŋana kun sumata nanti a giri kebe deberi, ke ŋa ni wuri me ɲaani keta, a giri kebe deberi ta ken na lo kayo go kuŋa, Farancinke, a do Senegalinke, i gi yaxi me kuŋa, i kaŋa, a ro no ɲayi. A giri kebe deberi ken ya, a ro endangen palle kake kuŋa, kake tangandana, a da ken do duna fata geli kiye ga kinciga. On sumata nanti a giri kake tangandana do duna fata, ti marfaŋa kuŋa, a giri kebe deberi ken ya kagume ke, na fuŋondi dondon katu na sembe fonkarenŋa. Ken dangen palle on sumata nanti sere be ga golɲaŋi danŋa, ke ŋa ni yaxanne be ga golɲaŋi danŋa, a da ken ta kuncoxi soxindi moxo bure, moxo be ga liŋa da, magi hammi nkitta. On sumata nanti hammin ciro endangen palle kuŋa, a da kebara tane kate kake folla kuntexi, na yimbello kake kuŋa, a wurunten bogu. Yigo ke kun sumata nanti golbur ɲaŋana ke a ma xempe ken baane. A wurunten ga bakka kun sumata nanti a do yigo tana gom killenŋa kuŋa ndesane. Yigo ke yanqante, on sumata nanti a da marfantaxa xay kuŋa, na do duna fata. On sumata nanti yigo ke kuŋa tungu deberano ndo gondan deberano ɲan kuŋa, noqu be ga ni ken debe kuŋa, noqu be ga ni Bukonto. On sumata nanti golle ke a ɲaŋen dangen palle, kebe giri golle ke xotondi, ken ni ya kuŋa yigo ke on sumata nanti a da fente kiriguna njambaŋa, ma haqqati kebe o ga sifana xa danŋani kuŋa, yaxe ga musaxa kammayi. A giri soroku fili be ni do duna fata, ke ŋa ni ka tangandana ke, a do kebe gomu killenŋa kuŋa, on sumata nanti i di furun xoro dinanten kata jare ka xore be ga noqu be ga ni Usuyi, sandormani ŋa, i di non xumba kuŋa, kudo na non pana na koron kontinde la xewni. Kebe giri golle ke kani da falle, ken ken di gunnen xumba, a ba finna do ɲaŋaŋa, fankande labandi nanti i wa da battenŋa xo, wullen do guwane. Allahu akbar. Sénégal jamaane. Kiyande. Awa fofonto kisini ke a gemuɲa fifana onan kanan lay. Kume siboni kundu. Kebe go kisini onan kanan lay. Yogo ina an kanan lay anta kisini kume siboni filande be go kisini kenne duwanŋeɲa. Sikkande be go kisini onan ceberi. Naxatandi kenniya, o na tu nanti o ntu duna sire. O na tu nanti kumbe siboni kundu indo batteɲa, gundo ado bange. Allah ganno kisi. Allah ganno kisi. Allah no legirin ciyo. A ɲana kammo. Allah di xa taga kunduwa. Ko giri kubeni su fatiyen ko Allah di taga kunduwa de. Nanti xa fatini kunduwa. Kembere i kumpati daga. O xa beni gi toxo. A toxo ya. Mane no kisini Allah kanne. Siro jaman palle o ga telli joppa xadanga no kubeta kenne no kube geni. Onan ciro de. Jama an gana siro. Allah wa kisi. Xadanga noqu be gen Niger. Gel duna ma lahara. Har kafirin po sirinya Allah wa kisi jama. Sakati Islam. O nda giri xadanga noqu be geni Gabon. O na sadaxani bagandi. O na sadaxani bagandi, o na nduwa meda. Noqu be geni Israël jamane. O na sadaxani bagandi, axi. Mo giri xadanga ne sasa no kundu. O ga mo sadaxani bagandi, duna kume sibono ntu kisini de. Lenki journal ŋa o du tu na kini Soninka lemme sugo terinkana. Soninka lemme sugo terinkana, Gunne, Kani, Gundo, Bange, Kinbakkando, Kinxennando, Sayilindo, Bamboxu. O na ta ndanga anŋu jom lenki journal in pa an xalle ɲani. An da ndaga dome. Terinke yi moxo siri. Allah gana duyi. Jaman palle xibaru ŋa, xo Soninko ŋa tini wurdun cefe toxo ɲani yille na kere, noqu be geni Niger jamane, on sumat nanti kayiti yogo duguta, fura kampinta, mpedegu kuŋa, i ga xili Air Burkina, kayiti ke ga koyini nanti France jamane lommun kuŋa, inta haraqe, noqu be geni Niger jamane, fara mere Niger, fura kampintan kaŋa kuŋa, kebara tana kata torde be ke a ya gene ɲame. Kempe do xore a ya gene Air Burkina, i bogu na fatanpancinde kini, nanta kayiti kebe a ga kite kuŋa, duna sugere kayiti ke xara, a ma duguti kuŋa. Xa kebe labante ŋeni kenniya, fini ntaxa xattirono kombe, fofo geni Francinke ɲa kuŋa, an pura kampinten do Francinko ŋa na jofe noqu be geni, Niger jamane, n pura kampintan ka ke kuŋa, ay xo kebe nda France xo muku kita, yagundo ni yillandi, a kita ɲimmeya. Golle ke kono sumat nanti, a ɲange ndangi en palle, kebara tana kat France jamane ɲimme, i di tu nanti, i ro muntaxa laqe, noqu be geni, Niger jamane lommu, Niger jamane mpankan maxa, a suntoxo torde be ke a ya geni ɲame, fura kampintan bara xore kebe ga noŋani. Harsa, Maroc jamane, fura kampinte be gi maxa kuŋa, a ga sikki do kampi yumbatte ŋa, i ga xili Royal Air Maroc, i kundu ko kuŋa nanti, kebara tana kate kudo an pura kampinten do Francinken nanta njerete, noqu be geni Niger jamane ŋa mangani kosiyana sambi, na toxoti ke ɲana ya, gella gana ɲi ken Francinke, Niger jamane mpanka ɲimme ya geri, ɲameriyen kineyi, kengante ini yillanniya, katta giri noqu be, walla anke n pura kampinte, anda giri noqu be, i nan do France jamane lemme ke suwa yillandi kat noŋa. Harsa, kebara tana kat, haqqati kebe, o ga sifini xadangani kuŋa, Niger jamane mpanka, golle ke ɲi kumaxa, o ga tini kebe danga mumunten kuyi, na toxoti e wudunŋe sefene fike kamma. Xa xibaru woyira kebe o ga xili RFI, a kendi ko kuŋa, nanti Niger jamane, i di soro kergi yillandi. RFI ti ke yimme xa sedene kenŋa kuŋa, bawunu, i di sere go yillandi, a ga kefini, fedde xore kebe o ga xili loni, a do dangi waxangi yanka noqu be geni Niger jamane ŋa, xa Francinke ŋani i di yillandi, ti ba birimanda Francinke ɲani. Niger jamane nke golle du tirindinde ŋobu, i do tambu tuge ɲani meba, serente tu. Na toxoti France jamane, torete be ke a ya geni Paris, i xa kuŋa Niger jamane mpankancer xoton cu, i da su dangi waxanga, i di bonondi, ni bogu Francinkaxunŋa, na ɲilla koyini nanti i do France ke ɲa, fullu nga tini kebe danga mi seri, min bori. Ay xo ke golle kundu, tuwana xorondu du tirindi nanti, yala xuma ke golle mu ɲa Niger jamane lommu ndanga Soninko nga tini kebe danga ŋa na wurana dampu anda jondi, a na daga sigan kani. An da ɲa kebe an toxini xadangani kumpa, o ni riya kudo na xibaru ɲa kiɲanda xaya. O nda giri xadan kenŋa, o na da xadanŋa noqu be geni Gabon jamane. Gabon jamane fiyogo, a da laxanji ngebe ɲamanunŋa, a do bikindawa. Yere kundu o gana bikindawa nko, o na simme do o kappalle ma, o axi, o gida, Birama Njaay Samasa. A xa di gollo xore deberi, A da sine muman bi kiɲa xay kattoya. Ncime maxa yirigin cinen ke, oy kontini fofo ma bikke. O na ta danga sama sayara gille. Albarka. Ken da ngen palle, harsa kibartane katte Gabon jamane ŋa kebe giri dawa ngebe ɲamo maxa. Kenniya, yaxare kebe ga xilli Marie Madeleine Mborantsio. Sere an kunŋa, i giri tunka ɲaxaraxu nkufune layi menŋa. Birebe fanka kebe gini tore ŋa ya gani fanka xase ke kengeni Ali Bongo fanka ŋa. Kiti ka xore be ga noqu be gini Gabon kiti kanin cu kamma kunŋa. Daru i di kayiti bangandi na koy nanti ken kufune be i giri ro yaxare ke menŋa kunŋa. Kiti ka ke di laban nanti i di konko ba kay menŋa. Bawunu a danta fatanta. Kempe de xore ya ya geni Cour constitutionnelle, i giri ke tunka ɲaxaraxu kufunen be konko bakka ke yaxare menŋa kunŋa, a da 30 sine ɲa golɲaŋa, fedde ke yimman kaxunŋa. Birebe gelli Umar Bongo, Ali Bongo kiye. Digamen ŋa ɲa raxenŋa, xa kubeni giri torenŋa kunŋa, kitano ku yimman ke a toxongini Christian Biɲumba Fernandez, a da labandi nanti, jamanen certinin caxamani makkini, sere be kunŋa, birebe, a ga ɲi merene, a ganta tonŋu do, gare bakkami, a kenga do, kibara tana kat fanka ɲa batenŋa tan tonŋu kamma, gare kamma, kembere kendo tunka ɲaxaraxu kufunen ta fatanta. On sumat nanti tunka ɲaxaraxu ke kufune, a di ɲi i dalla i di kine geli sitambiren xaso. Sine 2023, xa tuyi dima biya kunŋa, sere gara batte ŋutu, kengeni yaxare ke sere gara batte ŋutu, ken di mane a ri tuyi Gabon jamane lemmundanŋa nanti janka ke tunka ɲaxara kufunenŋa, i do yaxare ke yimmenŋa. Xa Gabon jamanen panka ke ti, fedde xore kebe ga sikki do kiten battenŋa ga kitun cu kamma kunŋa, i di labandi nanti ken tunka ɲaxara kufune be i gero Marie Madeleine yimmenŋa kunŋa, i di konko bakkey, daru gana dangi, a do jamane lemmen cuwa banono, a ni moxotu na toxoti, fankanŋa da battenŋa xo wullen do guwane, birebe Ali Bongo geɲi merene kunŋa, soninkonti, giju kubeni geɲino, forondi kampu. Harsa kibara tana kat yogoni duttirndi, nanti, yala humaw, a gerɲi i ger ke tunka ɲaxaraxu kufunen bero yaxare ke yimmenŋa, kiti ka xore ke giri konko bakkey. Kendi koy nanti, janka Gabon jamanenŋa, i ger ke bero yaxare ke yimmenŋa, a danta fatanta. Kembere keta ke tirindindi, jaabi do gana kite an toxini xadangani kumpa, mo giri xadangani bismillah. Jalla wala. Onda giri xadan kenŋa, ona da xadanga noqu be geni Israel jamane, i do Palestine jamane nga jangi, xabila kebe o ga xili Gaza, xabila kebe o ga xili Hamas, noqu be geni Gaza ɲiɲenŋa. Harsa gajanŋe ke awa finna gabana. Bawunu, kebara tana kat Israel jamanen kendi kokunŋa, nanti kudo marfani nan coxu, mi xagandi fila banto ɲa kita. Hamas yimmanke kengeni Ismail Haniyeh, a di tampaga fanke kat noqu be geni Egypte, kudo, i do kubeni geɲi masalanŋa marfani nga sakka, kengeni Qatar, Amérique, France, Egypte, i yimmanko i di nan taxu na masla. Maslanke kebe gana buga noxonŋa, anta toxini xadangani kumpa. Na toxoti kundu kokunŋa, nanti jikkenŋe i siri marfani ngarini soxu. Xa golle ke kunŋa, duna mumancu allo ke gajanŋe tiden noxonŋa. Na toxoti Amérique jamanenŋa, i kundu falaka ɲillen joppa da wori ko xadanŋa, nanti i di Israel jamane nkurallen xoro yogoni kunŋa, i di likken ŋutu na jogi kamma. Canada jamanen te Amérique jamanen nan tuma, i ku ɲankata. Bawunu Canada jamanen xa di labandi, nanti Israel jamanen kurallen muku, kurallen ɲimmanko xoro kubeni do tere mugun kande ngame noqu be geni Cisjordanie, i di laban nanti i di likken ŋutu na ri kamma kunŋa, kun kurallen ɲimmanko xoro, i do Canada jamanenŋa, i sagana gugana inta xa walla. Fedde xoore ke be o ga xili UNICEF, a ken di kokku nanti i do ku Amérique do Canada i di nta xammi. Bawuno a ken di labandi nanti gelli gajaŋe ke na ngiri do waccina xa. Wujunu 17 lemine, ku ɲani noqu be geni Gaza, i di sarano nga nta xa me kamma gajaŋe ke giri i di sarano pata. UNICEF di kokku nanti ke ɲani i ke maxa. Xotanŋa a do joten poge be dinanta Amérique do Jordanie, Amérique do Canada, i kundo kebe game. Hamas, i kanda be ga sikki do daga na liyen battenŋa, a xa di labandi nanti Israel jamaanenŋa i do jotinde ɲampi na me. Bawunu debe kebe o ga xili Rafa, i di no ɲa nanti nono noqu dumbeya, noqu dumbe kebe ga ri na dumbundi, nan xoto kiyen budu ŋa na ɲi bakka. Harsa Hamas kanda be ga sikki do yonkin ca hambatti, a da jatu kombo kini. A da labandi nanti gelli gajaŋe ke na ngiri do waccina xa, octobre n kaso danginte ke ɲeru. 20 wujune, a do wujunu ɲeri hadamarenme do 130 do sere baane, Israel jamaanen ko alle mundu ku ɲa do duna fata. Gaza maxa, na ɲille na 50 wujune hadamarenme, a do wujunu 6 do 280 do soro ɲiri na kunjogi. Xa i di labandi nanti Israel xa mu toxi kundunŋa na toxoti gajaŋe ke giri, a do waccina xa 1150 sere, ku ɲonkin toxo Israel jamaanen xa maxa. Ken dangen palle Amérique jamaane, gella ga na ɲi kammunŋa, i ga do Israel jamaanen ko alle mun batte, Amérique jamaanenŋa i tambu tuge. Tambu tuge kebe, Joe Biden, ken ŋa ni Amérique jamaane ɲimmanke, o giri ko nanti, a da laban nanti kuralle muku soro sikki be ni i giri do duna fata, a nta toxini kundunŋa. Amérique jamaanenŋa a yoxo i xa kotundi noqu be geni Irak, a do noqu be geni Syrie. Kotunde ke kunŋa, i giri sara ŋa be do duna fata, ken toxo dangani kumpa. Joe Biden, a ken ŋa kun sumatu nanti dar wani kuralle muku be ni gi fati Amérique maxa gajaŋe ke noxon kunŋa, kun kuralle mu i ga n patanta ni kiɲa i noqu legerenŋa. Ken kun sumatu nanti xibaare ke kunŋa, a yoxo semben po gebenŋa. Ke bara tana kat Amérique jamaane Joe Biden jamaane ɲimmanke ke, i da neqindenŋe me. Bawunu, a ken Joe Biden, i ga tini kebe dang, kube ni dang démocrate na kafini kunɲayi. A di labandi nanti sugandindu ɲa fayirini Amérique jamaanenŋa, i nti mulla gajaŋe ke gi kampon bambana. A ke digame kundu, républicain ni, ay xo i di golle ke, i di naqintaxu jofandi Joe Biden ya, nanti joye maxa, i nan cigi golbur ɲaŋanun kane. Golbur ɲaŋanu kubeni, i ga mulla i na Amérique jotindi, républicain ni kundu kokko nanti, i xa nan patanta gilli a nan cigi, golbur ɲaŋa be ga na kitte ɲomiya na kutu. Xa Joe Biden na, a ken di labandi nanti ken golle, a nti liŋi da ŋa lenki, a nti liŋi da xumbene, bawunu, Amérique fayi tengene kati sugandindu ɲayi. Ken dangen palle harsa Iran jamaanen ken di kokko nanti Amérique jamaane, i nan daga sere be ni giri, i kuralle mondo duna fata i nan dagi muru, i tandi kittente golle ke. Harsa Yemen na, xabila kebe digamen gi rakkenŋa, a ya geni Houthiniŋa, i kundu labandi nanti gajaŋe ke, i te lawutu falleya, na toxoti, i wa gajaŋe ke, i wa gajaŋe ke kunŋa, i wa fo kappey. Bawoni i di kokko nanti i di du toxo noqu be geni Yemen, na geji dumbe ke na tallandumbundi, nan kotundi Israel jamaane, n puru yoguni geji dumbe ke kamma. Harsa kibara tana kat Israel jamaanen ko alle monde labandi nanti an hankay tonŋu ɲani, i di misili yogo, misilin xabila kebe o ga xili misil sol sol, i di ke ngomundi geji dumbe ke kamma ga ɲa mulla i nan kotundi Israel jamaanen ko alle monŋa. Yemen, i di kokko nanti dunani moxo gomundi, na toxoti i kunŋa, i di moxo gomundi kudo, i nan kotundi xonnonŋa, xonno kubeni geni Israel, na toxoti i gamo Gaza wara, i na dudo Houthini ku xa gajaŋen ntaxu, na toxoti soninkon tali ɲani, n xa nan nan patanta ɲana, n xa na ɲayi, n xonne nan xonne ɲa. Rebelle utini ŋa, i kundi kiya ko. Israel jamaane ndangani. O nda giri xadan ke ŋa, o na bonte, nanda xadan ŋa noqu be geni Tambacounda. Hôtel Zeye Sakho Kounda Voyage, hôtel ya sagata. I kumbeni agence voyage ɲagi maxa, i ga hijun deberni, a do umra. Sere su an ga mulan daga hiji yirgin cine a do umra. An ga ma bogu ti Zeye Sakho Kounda Voyage, har goppen dan tugunnen ga daga. 30 sine, i di ke ɲaɲa golle ke. Jank noxo mirey. I be ga na ɲa mulan ni kita maxa du tampindi. Du to an batte ŋa na ŋa ŋun 77 870 23 53, 77 118 16 48, 77 716 46 52. Ken bire, Zeye Sakho Kounda Voyage, i di labandi nanti kun ɲimme du wute ŋa ni kebe, ken ni ya, i dan cire na daga Makka, i dan cire na ri, a yan posi danga yaku. O na duwa me da, Alla ga na kiyen kutten xeerin gabu, na wido yonkin ca ɲeŋo da, na koyen kutten timmandi, na hajunin do hammini Alla ga ni jara. Fiburun kergi duna no tangiya, no tanga fiburun kergi kennin kara. Duna xeeri, a do laxa xeeri, Alla ga na ɲeŋo da. O na duwa inshallah, kubeni ga jare kaninga, kubeni ga jare bi kaninga Alla ga ni i bagandi. Inda bogu Alla ganto di sulandi katno. Alla do koyen timmandi xadi. Duna kutiyen pay ke ya de. Koyen na timme. O na daga koy kumba. Ken na timme. O ga na sedne ken be o daga. Dege kera anti lingi jagana kunnanko a do kebe lankonda. Gel hagam Seex nga xada Ali Jagana tirndi Seex Ali Jagana a do Muhammadu Janke kebe kebe nga kongo. Bawunu i kunga folo xatano ɲani kendo Baba Jabi. Ndirs Mamadi Ɲangani, Halima an kay lamma lamma na dibat. Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.